Djaranson siman pasá e kaso di mi kliente a wòrdu tratá den korte. Mi mes no tabata e abogado e dia ei, e momento ei. E kaso tabata pasobra mi kliente tabata wòrdu inkriminá di dood door schuld, nos ta bisa. Dus el a el a hay'é den un problema di tráfiko. Anochi lat dia di karnaval aña 2019 kaminda ku el a dal un señora di edat, anto e señora a fayesé despues di mas o menos 2 siman, 15 dia a komprondé e señora a fayesé. E hues a trata e kaso i maske ku fiskal a pidi pa duna mi kliente un kastigo full kondishonal di un aña di prizòn full kondishonal. Sin embargo, e hues no tabata di akuerdo ku esaki i el a kondená mi kliente na un aña di prizòn no kondishonal. Anto esei a trese kuné ku un sierto momento ora mi kliente a sali for di korte, nan a disidí di buska un otro abogado, nan a yega serka mi. Anto e ora ei ami a kuminsá proseder pa nan. E promé kos ku mi a hasi tabata ku mi a apelá e kaso. Pero, sin embargo, esei tabata djaweps, sin embargo, djabièrnè nos mester a komprondé ku fiskal a duna òrdu pa ehekutá e sentensia di e promé hues i pa pone mi kliente bèk den detenshon preventivo pabia ku e hues, e promé hues, no solamente el a duna mi kliente un aña di kastigo, mas tambe el a lanta e schorsing ku tabata tin di e detenshon preventivo. Ta un situashon kaminda ku si e schorsing ei wòrdu lantá, anto esei ta nifiká ku mi kliente mester ta bèk den KIA i esei fiskal a hasi tur su bèst pa logra esei. Mas mi no a keda para ketu pa ku mi kliente, djabièrnè mes mi a entregá un petishon na korte, kual petishon ta bai wòrdu tratá djaranson awor, 11 or mainta, i e petishon ku mi tin ku mi a pone den korte ta pa schors un biaha mas e detenshon di mi kliente. E motibu pakiko mi ta wak asina i pakiko mi ta pidi esei ta pasobra ku mi kliente tabata pafó despues di e aksidente komo 2 aña i 5 luna e tabata pafó di korte, pafó di prison. Nada similar no a pasa mas ku el. Mi kliente no ta un tipo ku bo por bisa wèl e ta bai hasi e mesun fout un biaha mas. Mi ta haya ku 2 aña i 5 luna afó awor aki no ta hustifiká pa diripiente awor aki e mester bai bèk den prison. I pasobra e ora ei bo ta bo ta krea un situashon komo si fuera bo ta bisa wèl el a wòrdu kondená dor di e promé hues pa un aña, laga nos kuminsá tuma un voorschot riba dje, ya, anto ban wak kiko hof ta bai bisa over esaki. Mi ta kere ku tin hopi chèns ku e señor akinan tòg lo por haya den hoger beroep un kastigo full kondishonal manera ku fiskal e promé fiskal a pidi p'e. I si no ta asina mes, nos tin di tene kuenta ku Tratado di Roma, artíkulo 5 en espesial, kaminda ku ta wòrdu bisa ku un kastigo asina aki, un detenshon preventivo no ta ei pa bo kastigá un hende di antemano. Ya, si un hende tòg wòrdu kondená despues den hoger beroep pa sinti un kastigo, e por sinti esei atras. Pero di awor aki mi ta haya ku na e momentonan aki, mirando ku no tin un geschokte rechtsorde, esei ta e palabra kardinal den esaki pabia ku e señora keda tantu tempu afó, mi ta haya ku na e momentonan aki e señora mag di keda den libertat òf por keda den libertat pendiente di huisio, ya, pendiente di huisio. Den e kuadra aki tambe nos a mi a ofresé pa e famianan di e kliente a otorgá mi, a bisa mi ku mi por hasi esei, mi a pidi pa nos duna un garantia, plaka, paga un sort di fiansa, ya, pa mi kliente su detenshon wòrdu geschorst pendiente dus di e tratamentu di e kaso den korte di apelashon. Esei ta loke ku ta tumando lugar na e momentonan aki. Proceder di fiskal di korte tiki pekuliar den e kaso aki wanneer bo ta menshoná. E ta algu ku abo a eksperensiá den bo karera komo abogado den pasado kaba den un kasonan similar? Loke ku ami a eksperensiá den e sorte di kasonan aki ta naturalmente ora un hende pèrdè su bida, naturalmente e no ta dushi, e no ta bon pa famia ni nada, pero semper un hende, ya. meresé un di dos oportunidat. Un esaki ta un promé biaha ku e kos ki a pasa ku e señora. Nos mester tene kuenta tambe ku e señora maske tabata di karnaval, e señora no tabata burachi, no tabata kore outo burachi. E úniko fout ku eigenlijk el a hasi tabata ku el a spanta asina hopi, anto el a kore bai for dje lugar di e akontesimentu. El a bai na kas di su amigo e tempu ei i einanan ya, en bes di e amigonan òf e amigo konseh'é el a mihó bo bai entregá bo mes na polis i duna kuenta. E kos a bai di un otro manera, kaminda ku ya a gòlpia outo un poko mas, anto nan a hib'é den un garashi pa drecha. Y asina medio di comunicacion a yuda a yuda polis haya e auto bek na un garashi caminda cu ya e cosnan cu ta mustra cu e nan kier a tapa nan kier a sconde pero esey no ta mi cliente esey ta otro hendenan cu ya na mi na mi concepto a duna mal conseho na e momentonan aki ya. E famia tog di e señora Quandos ta indigna pa e incidente aki y cu el a keda riba vrij voet tur e temponan aki. Kico Kiko bo kliente ta ekspresá su mes riba e famia ku a pèrdè nan ser kerí ori? Ya, bon, mi mi mes no tabata den korte ku mi kliente e dia di kos, tabata un otro abogado a asistí e kaso i nana. Mi a komprendé fi mi kliente sí ku el a pidi diskulpa na mas ku un okashon na e famia. Mi a komprendé tambe di otronan ku e famianan naturalmente nan no tabata kontentu ku a nan a pèrdè nan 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 ser kerí asina di un manera asina aki. Pero tampoco no tabata asina aki cu nan cu nan tabata hopi indigna manera ta worde bisa, al contrario nan tabata comprende mas cu e ta ta trata di un accidente, nan por nan por comprende esey cu e ta un trata di un accidente. Dus ya esey mi a comprende pero mi mes un bia mas no tabata tey na e momento ey, mi cliente ta feel hopi sorry cu e loke cu a pasa kinanan y ya si e tin di pidi un biaha mas disculpa publicamente o como sea e ta wel impaciente.